Николай Ишуткин. Стихть. Мацей толгакс кизэнь читне кадовсть вирень эрьке чирес, чувтнэяк рунгост а витнить, кувсезь ойме таргси виресь. Тусто сувокс ледстнематне томбазь седеенть летькемтить, ансяк мартот вастоматне сулекс кельме вирьганть эвтить. Тон монь седейзэм таго вачкодить, зярдо лоткакшнынь онстом некшнеметь, сэтьме вайгельсэ таго тень пшкадить, ушось кельме, нолдамо кежнеме. Кенкшем таго келейстэ панжия, арсинь васень вечкеманок вельми, ансяк ёжо маринь допрок лия, лембень таркас совась мартот кельме. Чиньстямо. Сельметь панжи валскесь, венть пани зорясо, чинь сярдотне налксезь, кандыть сюро прясо, росань байкне нурьгить, прок инжеть кенерезь, экше ялсо пургить, модантень кеверезь. Мон тонтеметь, мон тонтеметь, а чудиця лей, теке кадозь, апак виде пакся, мон тонтеметь пайстомо килей, конань перька вармаськак а якси, мон тонтеметь, нармунтеме вирь, зорянь тюссо апак арто валске, мон тонтеметь, прок уроз тейтерь, кона вечксь ды кадовсь апак палсе, мон тонтеметь, мезекс ёвтнемс валт, вечкемасо сыремтемс бажамот. Семс улить мерем арсемам валт, зярс карман учнеме самот. Бути жо друк сыян мартот лиссь, кода пингем ютавтомс тонтеметь, лепами монь туртов валдо чись, коськан умарьчувтокс летькевтеме. Валске. Валскесь ульнесь сэтьме, чилисемась ашоль. Лугаланго ветнесть алашатне вашост. Сувось теке ловсо, валовсь гривастезга, ношкстыльть кополсо, тусто тикшес пезнасть. Валскесь моньгак ветнесь, вечкезь тиринь ёнкска, пакшнесть тень лишметне эйкакш пингень онсто. Сэняжа сувань пиземеть, секе тев некшнан мон онстон, ледстяви тень валдолеметь, вайгель ладсо тиринь ёнксто, ризксэсь налог сови эйзэнь, валови сон чивалгомакс, каштмолемась жо пилесэнь, сезневи кискань онгомакс, панжсынь те шкане мон сельмень, маряса самонзо теленть, седеем экшеденть кельме, штатолкс солы тонь сулееть. Васень ловось, теке васень стих, сон менелень ойместэ прок лиссь, зярс пек однэ ды пелиця, ашо, ванькске ды ливтниця, мон пелян сонзэ тандавтомс, манямс, пильге алов правтомс, васень стихесь, васень ловось, кенярксчи седеезэм поводсть. Всё.